bukan Lesti Kejora, Rizky Billar kepergok goda Tiara Andini. Belakangan ini nama pesinetron Rizky Billar tengah ramai diperbincangkan publik. Apalagi dirinya dikabarkan dekat dengan pedangdut Lesti Kejora. Rizky dan Lesti dijodoh-jodohkan karena dianggap senasib ditinggal mantan kekasih menikah. Hubungan Lesti dan Rizky semakin memanas saat keduanya kerap menunjukkan kemesraannya di depan publik. Setelah membuat banyak penggemar baper, pemain sinetron Topeng Kaca ini kini kepergok menggoda penyanyi muda, Tiara Andini. Hal ini terlihat dari acara salah satu televisi yang mempertemukan Rizky dan Tiara. Dalam acara itu, Rizky ditantang untuk merayu wanita cantik asal Jember, Jawa Timur ini. Dengan malu-malu Rizky pun memberikan gombalan pada Tiara. "Tiara, kenapa pelangi cuma setengah? Karena yang setengah lagi ada di mata kamu," ujar Rizky Billar. Mendengar rayuan dari Rizky Billar, membuat Tiara tersenyum malu-malu. Begitu pula Rizky langsung digoda oleh para pembawa acara lainnya seperti Yuki Kato dan Vero Walando. Ledekan dari Vero dan Yuki pun membuat Rizky kesal. Rizky takut jika godaannya kepada Tiara akan menjadi gosip baru. "Nah kan gini nih malesnya gue. Entar jadi rame nih entar," tutur Rizky Billar.